Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja kessú Bangladecór, Arkanor, yar baade Malaysiar diyan tinan hóbor loi aiccí bái, iín óilo onoralla. Aijja tarík óilde 19 tarík Me 2025, aijja din óilde cómbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, Bangladecór border guard fulicor loi Rohingya loi baza asé de endilla diyan hóbor. Foila cúruttu ekkán hóbor óilde, endilla Bangladecór ziín niki border guard fulic asé de asé, ítarar torfóttu endilla kessú Rohingya ókkol mas saito giyé hoódde doriyar mazé, endilla ekkán mas saá de noor bul loi eriya, buijjó né? Te endilla thaimor mazé mani Bangladecór ziín niki border guard fulic asé de asé, ítarattú mani ítarare mana goijjé, úñciyar diyé, yar baade yó mana no mane, étolla bóliyore ek caittá endilla aza faza guli maronor zoriya, endilla doriyar mazé uggúa Rohingya bái mori giyé hoódde endilla zana giyé. Zibá niki endilla asól óilde endilla añárar Arkanor ze niki Rasidong asé de asé, Rasidongor. Toi yar baade Bangladecór mazé táki de ziyán niki Camp 3 hoódde asé, Block D mazé íba tákito. Toi e doriyar mazé endilla Bangladecór border guard fulicor torfóttu guli maronor zoriya mara giyé hoódde endilla zana giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te ar manúic íba eçe doriyar mazé mas saito giyé de uwa, buijjó né, endilla honó kisimor bizara mizara ekki ekki aza faza honó kessú no. Toi sirif mas saito giyé eçe mani ziín niki border guard fulic asé de asé, ítarar torfóttu tíyaito hoiyé de naki ken ken hoiyé hon hobo, yían te hoi no fari, bangiyore no ho. Lekin border guard fulicor torfóttu mana goijjé, toi íba no mane endilla mikká hoiyé uwa. Buijjó né, Bangladecór endilla hóbor ókkol mani lekí de motafik. Yar baade arekkán hóbor onora fotut dekódde eçiya, iínor babut ódde. Bangladecór border guard fulicor torfóttu endilla tinnúa hañsé hañsé Rohingya ókkolore giraftar goijjé. Tin zon ziín giraftar goijjé de asé, éçe bútore ekzonore mani guli solaiyóre zokmi gorí felaiyé, ar dui zon zolozinta dóijje, onora ziín fotur mazé dekódde asé manúic ítara. Toi mamala óilde Bangladecór adde Mongdur ziín niki fanir elaka asé, ziyán niki Naf doriya asé de asé, yíanor mazé endilla ekkán buçor mazé ítara ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítarar torfóttu tinnúa hañsé hañsé bodda bodda endilla mani dabaiya ba dabair eriya, buijjó né, endilla mani bátor musar dhoilla, ziínor mazé niki endilla 3000 hañsé hañsé dana asé, uggúa uggúa óito mani gonilé. Toi yar baade ítarar but ziyán asé de asé, yíanor mazé 9 mm endilla uggúa fistol ó faiyé, ar kessú sairgúa hañsé hañsé gulir mani gula tulaiyé faiyé hoódde endilla zana giyé. Toi eçe ziín niki tinnúa manúic ítara dóijje de asé, íinor mazé ekzonor nam óilde Muhammod Iliyas, 30 bosór, ar ekzonor nam óilde Nur Muhammod, 61 bosór, bura manúic. Yar baade ar ekzonor nam óilde Abdul Cukkur. Te Abdul Cukkur hoódde íba 40 bosór, ze Abdul Cukkur hoódde íbar gaar mazé guli foijjé de uwa. Buijjó né? Te Bangladecór border guard fulicor torfóttu ítarare loraiyé, toi eçe mani aza faza kahani lamba gorí lekí de asé uwa. Te eçe mani border guard fulicor torfóttu guli maijjé de eçe Abdul Cukkur hoódde 40 bosór íbar gaat foijjé de eriya, buijjó né? Toi ítarare sek gorí baade hátiyar, dabai, buijjó né? 3000 ottu aré, 30,000 ottu aré uore uore dabai ókkol uggúa uggúa dana gonilé. Toi yar baade ítara ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare dóri baade Bangladecór ziín niki hókumotor torfóttu ekcon lon asé, ekcon loibo de ítarar uore, buijjó né? Toi eçe ziín niki Rohingya ókkol ítara tin zon hoódde asé, ítara Bangladecór ziyán niki refugee camp Kutufalong hoódde uwa, e Kutufalong mazé bosóti goittó de Rohingya bóli yían hoódde endilla zana giyé ítara. Yar baade aró hóbor faa giyé de, aijja Me macór 19 tarikor din eriya dinor endilla 12 baze de tunor mazé Bangladesh Border Guard Fulicor uggúa commander boro, zibar nam óilde Harun Rashid hoiyóre. Íbar torfóttu malumat ókkol íinor babute ítara detail or sáñte hoiyé uwa aijja fuañitta zibá niki rait guzori giyé goi de asé. Íbar Bangladecór ziyán niki Naf doijja hoódde asé, ziyán niki tulatuli hoódde asé, yíanor atarafor bútore eriya. Ítara operation ókkol soladde, mani sek ókkol goródde, mani ítara round ókkol maredde eriya, zaga baza mazé sek ókkol goródde, bizara mizara endilla ódde eriya. Te endilla thaimor mazé ítarar but ziyán asé yían dekí, dekí baade tíyabolla mana goijjé, ítarar no tíya baade ítarar buçor uzu ítara hátiyar ókkol solaiyé. Te hátiyar solonor zoriya ekzonor gaar mazé hátiyar foriyóre gáli ói giyé goi, ar dui zon endilla zolozinda accíl, ziín niki onora fotor mazé dekódde asé, íinor bútore eriya, buijjó né? Te eçe bútore zibá niki Abdul Cukkur hoódde asé, íbar gaar mazé endilla hátiyar foronor zoriya, toi íba mani norom ói giyé goi endilla eriya, íbare mani dabai ocúd goríbolla bóli óre hospitalot foóñsai moóñsai diya giyé endilla bóli óre ítara hoiyé de motafek. Yar baade ar kissú hóbor bái enol, Arkanor mazé Mog bagi ókkole Rohingya koumore bolazuri bolazuri, beci Rohingya koumore Mog bagi mazé gólai de asé. kessú zinda asé hoi cóndo goríleyó, ar kessú hoçé gaib ói giyói de endilla beci asé. Te ziín already onora hoi faro, kessúre bola zuri gola faiyé, ar kessú Mog bagir dalal ókkol zetará niki asé, hátiyaror bol faibolla bóliyoré endilla gúildi diyó asé. Te hár ikká ín no zair. Te soledde Me macor 16 tarikor din añárar Arkanor Mongdur ziyán niki Mongla Aji hoiyóre fara asé. E yíanor mazé ziyán niki endilla Mog bagir post gáñthi asé de asé. Yíanor mazé bóle endilla hokkán aró oinno oinno gáñthi ókkolottu ziín Mog bagir membar ókkol asé de asé, ítararé dhaikké, buijjó né? Miting goijjé de eriya. Te dhaikké de eçé endilla ziín Mog bagir membar ókkol asé dhoilla bodhoilla, ítararé mani Mog bagir boro ókkolor torfóttu hoiyé de endilla mani ki nohó, tuáñrattú endilla Sittwe mazé de, Choppiyor mazé endilla larái goríbolla za foribó military loiyóre, tuáñrar nam geram ókkol do en hoiyóre bóle ítarattú sual goijjé hoiyé, buijjó niya? Yíanolla bóliyoré endilla Mog bagi ókkolor háttu háñse háñse membar ókkol dáiye goi hoódde endilla zana giyé, mani laráir dhoore, mani tará toiyar nái de eriya, buijjó né? Already hoi faro, yar age Arkanor mazé ziín niki Mog bagiye larái goijjíl de asé, ín larái goijjé de no, drama goijjé de sirif. Buijjó né, hár ekkán gáñthire zaiyóre dui sair din, fañs din, sairó giriyoré boi tákito. Fisóttu dóla botha dóriyoré Mog bagi ókkole, mani Mog bagi ókkolore military ókkole surrender ói zaito goi. Endilla endilla gorí kobza goijjé. Toi endilla eriya, te Arkanor mazé Mongdur giyarikka, akkiya forikka, ziín niki larái ókkol soledde asé military loiyóre, éçe zabolla ítarar hoirar dáiye goi. Yar baade Mongdur mazé endilla beca beci fara ókkolor mazé zaiyóre Rohingya ókkolor military ye zaiyóre sek, sorry, military homor Mog bagi ókkole zaiyóre sek gorór hoódde endilla zana giyé, uitarare tuaibolla Mog bagir membar ókkol. Hás gorí añára Rohingya koume e hotágan iborot hásil gorí fariyum, iínor uzu saiyóre Mog bagi ókkolor kuñir ókkol iín honó ítarattú bol asé de, cókti asé de, hímmot asé de, e no. Buzí faijjó né, aijja añára Rohingya koumor dhororé ítara bol banaiyé de, biccác goijjó. Arkanor mazé ziín niki ARSAr membar ókkol asé de asé, sair zon, fañs zon, ítara zodi dui sair zon ARSAr membar ókkole cót cót Mog bagi ókkol loi larái gorí baade Mog bagi ókkolor dáfaiye de jahannamot foóñsai de endilla beci asé. Hári nái, bec hobolla nosair bái, enol añára Rohingya koume zetodin foijjonto Mog bagi ókkolore dhoraiyum, añárar dhor ziyán asé Rohingya koumor yián Mog bagir cókti, power. Buijjó niya? Te Mog bagi ekzon, duizon, tinzon farat gorí loi Rohingya koume hoóide 50 zon Mog bagi aiccé, 20 zon Mog bagi gile 500, 1000 Mog bagi giyé, gura fara tara gór duar eri diyóre zaigói. Ze bíça ze górolla bóliyoré nizor egana goijjé, cúddor báiye ekkí gorí gíra dibar somot ze bíça goillé hoilé haçahaçi de dóddo asé nizor mar feçor báir loiyóre. Buijjó né? Aijja éilla zaga zomin sompottire Mog bagire eri diyóre añárar dári óide bazi ól. Buzó. Yar baade bái enol yiántu hokkán Malaysiar JPJ departmentor torfóttu hóbor ókkol neli aiccé de dahá zar, ziínor mazé beca beci baadicca maincór cycle ókkol hári loiyé, gari hári loiyé, beca beci saman ókkol maijjé, saman hoilé onora buzó to, zoribana ókkol maijjé de eriya, buijjó né? Mesal toror onorar muúntu dehón nuwa, toi manúic íba añárar buzó to, sinó to, íbare saman maijjé de, mani zoribanar habos receipt hoddúr nela soba, aijjó maijjá no, aró bout nelaibar asé. Te hári bái, enol lamba no gorí añí kessú hotá onorare buzái di, mesal toror uore ziín foto dekódde asé, yián óilde Malaysiar ziyán niki Pulau Pinangor JPJ department asé, ziyán Seberang Jaya hoiyóre asé de asé. Ei yiánor mazé ítara uggúa hás baadicca manúic ókkolore sek goríbolla bóliyoré uggúa operation solaiyé. Ze operation solaiyé de éçe endilla beca beci baadicca manúic ókkolore sek ókkol goijjé, especially ze tarattú license nái gari adde cycle solaibar, insurance, road tax, dhoilla bodhoilla ziín niki táka forede asé iín nái. Yíanolla bóliyoré endilla 11wán háñse háñse motorcycle, tinnán háñse háñse garire ítara seng gorí felaiyé. Buijjó niya? Yar baade endilla aró beca beci saman ókkol, yáni zoribana ókkol maijjé hoiyóre ítara leikké. Yar baade zibá niki Malaysiar JPJ department asé de asé, íbar torfóttu oinno oinno zagar mazé endilla beca beci saman ókkol, mani zoribana ókkol maijjé de, gari cycle ókkol hári loi de endilla asé, satta íbar mazé. Te ín añí bekkún lamba gorí hoitó sailé beci lamba ói zaibo goi. Te etolla bóli Malaysiar zibá niki JPJ department asé, íbar torfóttun warning diyóre hoór, tuáñra endilla ze honó baadicca manúic ókkole Malaysia decót táko den hoilé Malaysia decór kanunoré manibolla. Tuáñra gair kanuni license sára gari cycle ókkol solor, honókkan zodi accidentor mamala ódde hoddé hoilé, honíkkare tui mari félaiyo den hoddé hoilé, hon hálot óibo, ki óibo, buijjó né? Íinor babotte tuáñra báfo né, en hoiyóre ítara mani hoór. Te hás gorí óre kanun no buzó de kessú manúic ókkole beci betailla hás gorí óre. Toi háir bái, enolla añí eçé lamba gorí ore hoibálla no sair, ar Malaysia decítta manúic ókkolore ucíar gorí ore hoór, tuáñra baár decítta manúic ókkolore tuáñra nizor namor uore gari ókkol, saikel ókkol kini ore solaibálla ijazot no diyo. Dór den hoilé tuáñrar uore ar baár decítta manúic zetará soladde asé, tarár uore, duní zonor uore añára kanuni karwai gorí, mane heri tará warning ókkol di diyóre hoódde dahá zar. Háir bái, enolla aró bicí hóbor ókkol lamba lamba gorí lekí de asé, añí onoráre duri céc gorí dir. Sirif ucíar óibolla añárar ziín niki mozlum Rohingya bái en ókkol asó de asó.